Selâm aleyküm, aziz seyirciler! Millet telekanalınıñ canlı yayınında haberler, studiyada men, Lilâ Vecat çalışam. Qırımda diversiya azırlanğanı sebebinden Ukraina havfsızlıq hızmetiniñ agenti yaqalandı. Нужно было в промежутке между на дороге Судаком и Новым Светом в Крыму произвести подрыв линии электропередач. Çöplük meselesi yarımadada eñ keskin meselelerinden biridir qala. Salğır boyalarnıñ körünişi nasıl? Ujas, vsö grâzno, vobşe gorod kakoy-to grâznyy. Hoşkeldi qasabasınıñ sakinleri cemaat naqliye qatnaması ile memnün degiller. Vaziyetnen mühbirlerimiz tanış oldılar. Jenşçiny, stariki, oni zabıli, kogda bıli v Simferopol. Počemu? Potomu çto v apteku ne mogut poyti, transport nikogda ne hodit. Qırım sakinleri içün bal ayı başlandı. Tut uж bez spetsialnoy şapki s setkой i dımorâ ne oboytis. Kezlevde Devirler ruhu adlı festival olıp keçti. Seyças mı sdelaem taçanku, eto osnova dlâ buduşih izdeliy. Bu ve diger meseleler aqta levhalarnı yayınımızda seyir ete bilesiñiz. Yayınımıznı Federal havfsızlıq hızmetiniñ unikal kadrlarından başlaymız. Qırımda diversiya azırlağanı sebebinden Ukraina havfsızlıq hızmetiniñ agenti yaqalandı. Sumke est zapreşennoy predmet? Net. Limeşko Gennadiy Gennadyeviç, devyanosto vtoroy. Mne skazali podrezat elektro, skazali podrezat elektrostolb. Bu videoda uquq qorçalayıcılar yaqalanğandan trotil şaşkalarnı, granata, telefon, pıçqı ve fotoapparat çekip alalar, em de Ukraina vatandaşınıñ pasportını ve migratsion kartasını köstereler. Bu kadrlarda agent itiraf ete ki, oña elektrik ağlarğa zarar ketirmek avale etilgen edi. Bundan ğayrı, Sudaq, Novıy Svet trassasını tosmaq içün dağ ışıluvını yaratmaq, em de Tuvaq, yani Rıbaçye köyü rayonında evleriniñ birisini yaqmaq planlaştırıla edi. Limeşkanı o elektrik ağlarını bozğan vaqıt yaqaladılar. Нужно было в промежутке между на дороге Судаком и Новым Светом в Крыму произвести подрыв линии электропередач, а также механическое разрушение дороги путем обвала камней и также поджиг свалки около поселка Рыбачье и лесного массива возле Алушты. Bu vaziyetini Qırım akimiyeti de tefsir etti. Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov Qırımnıñ mahsus hızmetlerine ve sakinlerine teşekkürler bildirdi. Onıñ sözlerine köre, uquq qorçalayıcı organlar yarımadada kurort mevsiminde daa ziyade çalışalar. Rusiye Federatsiya Devlet Dumasınıñ mebusı Ruslan Balbek haber etti ki, Qırımnıñ infrastruktura obyektlerinde Ukraina havfsızlıq hızmetiniñ agentleri ile diversiya yapmaq tırışuvları Kiyev tarafından yarımadada Rusiye akimiyetini aqaretletmek maqsadınen yapıla. Mebus qayd etti ki, Rusiye mahsus hızmetleri Qırımda semereli çalışqanı sebebinden diversiya yapmaq tırışuvları nevbetteki sefer netice bermedi. Qarasuvbazar yazda iç olmağan yaramay avağa oğradı. İçtimaiy ağlar qullanıcıları yeri burçaq ile foto ve video yerleştirdiler. Burçaq daneleri diametrde üç santimetrni teşkil ete edi. Neticede kimer qırımlılarnıñ arabaları zarar kördi. Küçlü yağmurlar Canköy rayonında da keçti. Saq rayonınıñ Şumhay köyünde ise sakinler Smerç kördiler. Küçlü burçaqtan meyva terekleriniñ 70 fayızı zarar kördi. Fevqulâde vaziyet nazirliginde avgustnıñ on dört, on beş künlerine furtuna tenbiyelev ilân etildi. Yarımadağa küçlü yağmurlar, küçlü yel yaqınlaşa. Aqmescit şeeriniñ kommunal hızmetleri çöplük miqdarını baş etip olmaylar. Eñ yahşı misal, Qırımnıñ diqqatqa lâyıq yerlerinden biri Salğır özeni. Bütün özen boyu çöplük obalarını ve özenden yaldağan şişelerni körmek mümkün. Şeer sakinleri ve musafirleri yerli akimiyetke defalarca şikâyet ettiler. Meselelerni mühbirimiz Safiye Şukurova çezmege tırıştı. Eñ büyük kommunal müessiseniñ garajında çeşit vazifeler becerilüvi içün tehnika bar. Bu çöplük çıqarğan ve asfalt yuvğan maşinalar, em de qar temizlegen greyderler. Brigadanıñ iş künü gece saat üçte başlana. Çöplükni cıyıştırmaq içün üç yüzden ziyade insan bir qaç smena olaraq çalışalar. Na predpriyatiyede doполнительно sozdано uçastok masterov po oçistke gорода. Они работают на автомобилях Газель, оперативно объезжают город. В случае выявления навалов мусора либо переполнения контейнерных площадок проводят мероприятия по их уборке. Şimdi Aqmescitte er kün 35 maşina çalışa, olarnıñ er biri 70 çöplük bakını çıqara. Amma atta böyle nizamda kommunal hadimleri episi konteynerlerni cıyıştırmege yetiştirmeyler. Bir sutkada şeerden 300 tonnadan ziyade çöplük çıqarıla. Amma daa ne qadar qalğanını bir kimse bilmey. Volontörlar Salğır özenini çöplükten temizlep olamaylar, mesken-kommunal hocalıq hızmetleri ise bu işke qoşulmaylar. Neticede paketler, şişeler yarımadanıñ eñ esas suv damarını kirleteler. Çoq olmağan urnalar tolu, olarnıñ Aqmescitte yetişmemezligi körüne. Episi çöplük dos-doğru özenge tüşe. İnsanlar çöplük muntazam sürette çıqarılmağanına, yollar siyrek yuvulğanına şikâyet eteler. Ужас, все грязно. Вообще город какой-то грязный. Надо бы все это почистить. Бедные птички там, я не знаю, что они там выискивают. Есть жалобы, конечно. Не поливают. Это самое важное. Ну, немножко, конечно, чище, но хотелось бы, конечно, получше. Alimler eminler, ekologiya senesi devamında şeerni güzelce ve temizce yapmaq kerek. Qırım paytahtınıñ körünişi bam-başqa olmaq kerek. Тут нужно всем думать о реконструкции и гидротехнических сооружений, которые пришли в негодность, и, конечно, о реконструкции окружающей территории, чтобы были газоны, подстриженные деревья, чтобы были тропинки прогулочные. Это, конечно, придаст лоск. Фонтаны, не исключено, чтобы это был город, действительно, столица Республики Крым. Çöplük Aqmescit sakinlerini ziyadece raatsızlanğan mevzulardan biridir. Çoq yıllar devamında memurlar bu saanı tertipke ketirmege vade eteler. Bugün şeer memuriyetinde haber ettiler ki, Salğır boylarında endi kompleks temizlev başlandı. Safiye Şukurova, İvan Evdokimov, Ervin Emiraliyev, Millet içün. Hoş Keldi qasabasınıñ sakinleri cemaat naqliye qatnaması ile memnün degiller. Vaziyet nasıl olğanını ve sakinler nasıl meselelerge rastkelgenini Arzı Hasyanova bile. Hoş Keldi mikrorayonınıñ ve Davıdovka köyüniñ sakinleri cemiyet naqliye qatnavı ile memnün degiller. Saba ve aqşam duraqlarda çoq insan toplana. Er kesge ketmek kerek. Kimeride marşrutkalarnı birer saat beklemek kerek ola. Там никогда не было транспорта. Те люди ходят на выбирать депутатов. Где они? Женщины, старики. Они забыли, когда были в Симферополе. Почему? Потому что в аптеку не могут пойти. Транспорт никогда не ходит. Şahsiy marşrutkalar Aqmescitniñ bu rayonına kerekli vaqıtta kelmeyler. Belediye naqliyesi ise bu qadar adamğa yetişmey. Avtobuslar er vaqıt rıqma-rıq tola. Saba er kes şeerge, işke, mektepke ve bala bağçalarğa kete. Bular episi Hoş Keldide yoq. Беременная хожу аж туда на 48-й и обратно на горку. А если еще надо какие-то продукты купить, то вообще кошмар. Дороги сами видите, воды тоже нету, нифига, спасибо правительству. Они хоть у остановок должны хоть немножко притормаживать. Ты стоишь, ждешь, ждешь его, а он по второй полосе пролетел мимо тебя и все. Baarde mikrorayonğa yañı trolleybus qatnap başladı. O naqliye meselesini qısmen çezmek kerek edi. Amma birinci künden başlap o mikrorayonğa kirmey. Onıñ marşrutı Boğurçada bite. Что кольцо не соответствует габаритам нашего троллейбуса. За 4 апреля жалобы эти начали. Лоббируем маршрут Трудовой до Трудового и надеемся, что Минтранс нам его утвердит. Aqmescitniñ başqa tarafında Davıdovka köyünde vaziyet bundan qalışmay. Eger evelleri anda iç olmadım bir marşrutka qatnasa, şimdi o da yoq. Adamlar bütünley naqliyesiz qaldılar. Здесь раньше была остановка 50-го маршрута. По словам жителей, этого автобуса здесь не видели два месяца. По такой жаре до ближайшей остановки люди вынуждены идти несколько километров. Маршруток нет, а вот мы ходим пешком, мучаемся. В такое пекло, в такую жару. Давно маршруток? Да, давно. Не знаю, вот как мы. Дети будут ходить в школу. Большой вопрос. Почему пешком идете? Почему не на маршрутке? Потому что не ходит. Почему маршрутки-то не ходят? Не знаю. Давно перестали? Давно. Кто-то что-то объясняет, говорит? Я не узнавала. Не узнавали? Ну тяжело без маршруток. Такую жару, да. Cemiyet naqliyesi ile mesele Aqmescit çet rayonlarınıñ ekseriyetinde bar. İnsanlar şikâyet eteler, çeşit idarelerge mektüpler yazalar, amma cevap yoq ve vaziyet deñişmey. Sakinler tek sabır etmek kerekler. Sultaniye Seytakayeva, Arza Hasyanova, İvan Yevdokimov, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Qırımnıñ şimaliy qısmında bir qaç biñ insan suvsız qaldı. Qurman rayonı Küçük Mamçıq, yani Dolinka köyünde skvajinanıñ körücisi yandı. Bütün qasabası suvsız qaldı. Tamir işler ötkerile. Olar bugün yekünlenmek kerek. Qurman qasabasınıñ ve Beşüyli köyüniñ soqaqlarınıñ birisinde de suv ile teminlev mesele peyda oldı. Bu sebepten eki biñden ziyade insan suvsız qaldı. Suvnıñ ketirilüvi teşkil etildi. Suv ile ğayrıdan temin etilüv bugünge planlaştırıldı. Qırım sakinleri içün bal ayı başlandı. Aqmescit rayonınıñ Bulğanaq Badra köyünde er yıl keçirilgen bal yarmalığı olıp keçti. Yerli sakinler bal qurtçıqlarınen faal sürette oğraşalar. Olar Qırım balınıñ hususiyetleri aqqında bizim mühbirimiz Sultaniye Seytakayevağa tarif ettiler. Вот рамка этого года, медосбора 2017 года, полная залитая. Здесь где-то, ну, килограмма три меда, наверное. Talât Kerimov endi altı yıl devamında balqurt baqa. Başta bu hobbi edi, şimdi ise biznes. Talâtnıñ azbarında 35 balqurt qorantası yaşay. Bir ailede 60 biñden 80 biñgece balqurt çalışa. Talât itiraf ete ki, balnen tolu ramkalarnı çıqarmaq qolay degil. Balqurtlar öz evlerini yahşı qorçalaylar. Onıñ içün olarğa pek yaqın kelmeñiz. Balqurtlar baqqanlarnıñ mahsus setkalı şapkeleri ve donatmaları bar. Bu sene Talât bir yarım tonna bal aldı. O qayd ete ki, yarımadada bal berici ösümlikler çoq. Olarnıñ arasında balqurtlar sevgenlerden büyüke, eskençik, künalân, koriandr ve şalfey. Крымский мед всегда ценился. Это вот сейчас завозной башкирский мед говорят. Все равно, я думаю, наш крымский мед, он по качеству ничем не хуже, а даже лучше. В этом году мы взяли с шалфея мед. Мед высшего качества, очень хороший. Er sene Talât yarmalıqta iştirak ete. Mında yerli balqurtçılar ondan ziyade bal çeşitlerini taqdim ettiler. Olar er bir çeşit aqqında tarif eteler ve sırf mahsulatnı nasıl etip seçmek ve saqlamaq aqta tevsiyeler bereler. Мед по-своему весь хороший. Насадил я фацелии, медоносная трава. Дома растет большая липа. Вот они с лаванды натаскали, с этой фацелии. И летают еще в лекарственное. Yarmalıqnı tek yerli sakinler degil de, musafirler de ziyaret eteler. İrina Samigulina Ufa şeerinden keldi. Yarmalıqta çiçekli balnı satın aldı. Мне очень нравится эта ярмарка. Я уже не первый год сюда приезжаю. Вот купила цветочного меда. Мед замечательный. Balqurtçılar bal ebediy saqlana, dep işandıralar. Amma böyle lezetli tatlılıq tez aşalıp bite. Kelecek sene balnı satın almağa istegenlerniñ sayısı daa ziyade artacaq. Sultaniye Seytakayeva, İvan Yevdokimov, Millet içün. Ukraina tarafından turistik qamaçav yaratmaq tırışmaları netice bermedi. Devlet milletlerara komitetiniñ başı Zaur Smirnov haber etti ki, ukrain turistler Kiyev tarafından darqatılğan menfiy malümatlarğa baqmadan, Qırımğa raatlanuvğa kelmekni devam eteler. Ukraina tarafından suniy şekilde yaralınğan qamaçav aqta malümat ilk sefer sıñırcılar hızmetine yaznıñ ortalarında yetkizildi. O vaqıt, çeşit sebepleri seslendirip, ukrainlerni yarımadağa keçirmege istemediler. Böyle areketniñ sebebi, Qırım akimiyetiniñ fikirine köre, regionda aqiqiy vaziyet aqta malümatnı saqlamaqtır. Попытка устроить Крыму туристическую блокаду захлебнулась в многотысячном потоке украинских граждан, которые, несмотря ни на какую пропаганду и долгие очереди, не изменили своего желания посетить Крым. Киев испугался негодования украинских граждан и бунтов на пунктах пропуска. В настоящий момент ситуация на границе штатная, и интерес к отдыху в Крыму только усиливается. Qalğa Sultan sarayınıñ araştıruvına 400 biñge yaqın ruble masraf etilecek. Paralar territoriya tedqiq etilüvge doğrultılacaq. Böyle qararnı Aqmescit şeer memuriyetiniñ başı Gennadiy Baharev imzaladı. Alimler aytqanına köre, Qalğa Sultan sarayı on beşinci, on yedinci asırlarda Vorovskogo soqağında yerleşe edi. Kelecekte bu yerde tarihiy-arheologik qoruq yaratılması planlaştırıla. O, yaqın yerleşken Neapol-Skifskiy. Krımskiy qurulğanı qoşula bile. Evelleri mında defalarca şahsiy evler qurmağa tırıştılar. Nevbetteki qurucılıq bu yılnıñ avgust ayında toqtatıldı. Kezlevde Devirler ruhu adlı festival olıp keçti. Tedbirde qırımtatar medeniyetiniñ eñ mütehassıs ustaları iştirak etti. Olarnıñ arasında ameliy süslü sanat ustaları ve zemaneviy estradanıñ yıldızları bulundılar. Mühbirimiz Sabriye Halilâyeva çölmekçilik ustalığında öz küçlerini sınadı. Ya pokazıvayu master-klass po tehnike mıqlama. Bu örnekler tek qırımtatar nağışına ait, altın yipler, keten bezi. Alime, nağışçı, ressam. Sekiz yıl devamında çanta, kise ve Quran qaplarını nağışlay. Vışivayu drevo. Zdes na etom dreve oboznaçeny simvoliçeskiye tsvetoçki. Naprimer, tülpan, eto oznaçaet yunoşa, malçik, mindal, eto devuşka, roza, eto jenşçina, nu, mat. Potom çaşa, eto dom, treugolnik, zemlâ. Qomşu meydanda terinden, keramitten yasalğan şeyler, pervasız qalmağanlar olmadı. Mesto potrясающее, старый город, брусчатка, и собрать наши этнические, этнических мастеров, которые выполняют и сохранили, сумели сохранить вот то, что делали когда-то наши предки, и это все настолько, ну, это все интересно, и тут все, тут не может что-то отдельно понравиться, понравилось все. Lâkin balçıqtan yasağan mahsulatlar musafirlerni ayrıca meraqlandırdı. Em bala, em büyükler balçıq ustalığında öz küçlerini sınmağa imkânları bar. Şimdi biz taçankanı yapacaqmız. Onıñ yardımınen çanaq, bugum ve diger savutlarnı yapmağa mümkün. Seyças mı delayem taçanku, podnimayem glinu vverh, silno ne davim. Glina podnimayetsya za sçet togo, çto moy palets nahoditsya nemnogo vışe vaşego. İz-za etogo gline nekuda iti, i ona uhodit vverh. Belli şairlerniñ ve zemaneviy oyun ansamblleriniñ çıqışları festivalniñ eñ parlaq qısımı oldı. Devirler ruhu adlı qırımtatar medeniyet bayramı Kezlevde birinci sefer ötkerile. Festival napravlen na sohraneniye, razvitiye, populârizatsiyu krımsko-tatarskogo iskusstva. Qırım medeniyeti tek yarımada Rusiyeniñ sakinleriniñ variyeti degil, bu dünya variyetidir. Bu qıymetli variyet saqlanıluvı ve devam ettirilüvi milletlerara munasebetler qaviyleşmesine ve medeniyetler daa ziyade zenginleşmesine bir yoldır. Sabriye Halilâyeva, İvan Yevdokimov, Millet içün. Balaqlava rayonınıñ Uzunci köyünde köydeşler körüşüvi ötkerildi. Qadimiy ve dülber köyde qartlar ve olarnıñ balaları ve torunları toplandılar. Körüşüvde bizim mühbirimiz Mavile Eyüp de bulundı. Ğayril mağdubi aleyhim veled-dallin. Amin. Bu dua Vatanğa, tuvğan köyge qaytıp olamağan insanlarnıñ hatırasına bağışlana. Er sene yaz mevsiminde köydeşler körüşüvi aynı böyle şekilde başlana. Urf-adetimiz boyunca er kes milliy yemeklerni pişirip, bir-birlerini sıylaylar. Bütün qırımtatar halqı içün köydeşler körüşüvi pek müim, pek emiyetli. Bizim qarbalarımıznıñ, bitalarımıznıñ köbek qanları mında aqtı. Biz de mında kelemiz, mından ilham alamız, balalarımızı da ketiremiz, tamırlarını bilsinler, bağımız üzülmesin. Sürgünlikten evel bu köyde biñden ziyade insan ömür keçire edi. Mayıs 44-nde olarnıñ episi evlerini ebediy terk etmege mecbur ediler. Yıl-yıldan qartlarnıñ sayısı eksile. Hatıranı ebediyleştirmek içün Aliye hanım kitap yazmağa qarar aldı. Malümat çoq topladıq. Uralda yaşağan vaqıtları, resimler, vesiqalar, episi bar. Bu köyü anamın dedesi, Acıvayt dedesi asıl olken eken, asıl etken eken. Bunı maqalede yazdım. Em bu ne golıy slova, kak govoritsa, men qartlarla laf etip, laf etip yazdım buları. Körüşüvge tek Qırımdan degil de, em de Özbekistandan ve Tatarstandan musafirler keldiler. Fatime Baratova Taşkentte yaşay. Qadın anasınıñ kiçik vatanında seyrek ola. Qısmet etken maña da bunda kemiye. Men pek quvanam, er kezi kördim, anam köyüni kördim. 45 yıl mektepten soñ körüşmedik Fatimeden. Dost edik pek. Mana qısmet oldı bugün. Qısmet oldı anam köyünde körüşmege. Urmus Nebiyeva bu köyde yedi yaşınace ömür keçirdi. Onıñ anası köy şurasında kâtip olıp çalıştı. Al-azırda qartana Bağçasaray rayonında yaşağanına baqmadan, körüşüvlerni qaçırmay. Azçıq közüm köre, ayağım yürip turğanda, men özüm doğğan köyüm kelip körmese meni, yüregim ağlay. Onıñ içün men er vaqıt kelem. Böyle kibi körüşüvler köydeşlerni birleştirmege ve tarihnı unutmamağa siltem bere. Bu adet devam ettirilecek, eminlik ile deyler teşkilâtçılar. Mavile Eyüp, Ramazan Elevapov, Millet içün. Şimdi ise ilânlarnen tanış olmağa teklif etemiz. Tver vilâyetinde araştıruv-qurtarıcı otrâdınıñ müdiri Qızıl Orduda arbiy hızmette bulunğan Umerov Bekir Ametoviçniñ soy aqrabasınıñ qıdıra. Arhiv malümatlarğa köre, Bekir Umerov 1918 senesi Bağçasarayda doğdı. Komsomol teşkilâtında kâtip olaraq çalıştı. 1942 senesi dekabrniñ on üçünde Smolensk vilâyetinde elâk oldı. Müim vaqialar ya da problemli vaziyetler aqqında qoşma yedi 36 52 79 97 95 nomerağa telefon açıp ayta bilesiñiz. Eger de haberlerniñ canlı çıqışını qaçırsañız, olarnı Facebook, VKontakte ve Odnoklassniki içtimaiy ağlarda baqa bilesiñiz. Şimdilik bu episi malümat, nevbetteki rus tilindeki haberlerni meslekdeşim Asan Abibullayev alıp baracaq. Biz ile oluñız.